Colindele sunt tezaurul în care se adună tot ce este mai luminos în tradițiile unui popor, iar găgăuzii respectă cu o deosebită stimă obiceiurile legate de sărbătorile de iarnă. Pe 7 ianuarie de Crăciun, găgăuzii merg cu steaua și capra prin sat, preluând frumoasele tradiții atât de la moldoveni cât și de la bulgarii din Balcani. Cetele de colindători interpretează cântece care vestesc nașterea Domnului și simbolizează un nou început. Основное слово – это берекет. Берекет – это урожай и плодовитость живности и плодородие земли и продолжение рода, потому что все это есть в этих песнях. Cetele de colindători sunt conduse de așa numitul țar, care de obicei este un bărbat cu experiență. Când ceata ajunge la o casă, colindătorii strigă gospodarul și îi cer permisiunea de a colinda. De îndată ce proprietarul casei acordă permisiunea, colindătorii cântă și urează familiei tot binele. Ca răspuns, gospodarul le oferă pâine și vin. După oferirea darurilor, colindătorii merg la următoarea casă. Здесь соединились обычаи и обряды болгарские, которые они совершали эти обычаи и обряды еще на Балканах, и здесь молдавские. Например, на Рождество обходят дома, колядуют и поют колядки на болгарском языке. Эти колядки посвящены хозяину, хозяйке, если есть девушка на выданье, если есть маленькие дети, маленькому ребенку. Это колядки, которые произносятся как молитва, чтобы был урожай, чтобы было плодородие. Есть и другой вид колядок, которые церковные, которые славят рождение Бога. И вот эти колядки поются уже только на румынском языке. Да, на румынском языке, и они ходят со звездой стява. И у нас так и называют, ходят со стявой. И стява гизмя. Звезда, она делается так же, как и у молдаван. И эти рождественские песни, они заимствованы были у молдаван. Găgăuzii colindă și de Revelion. De dimineață, copiii pornesc prin sat, după care vin adolescenții, iar adulții încheie ziua. O tradiție mai puțin întâlnită astăzi este trecerea prin zăpadă cu plugul, un ritual preluat de la moldoveni. Acest obicei poartă un caracter agrar și simbolizează belșug și roadă bogată în anul care vine.